það er mjög erfitt í mínum huga að aðgreina umhverfismál frá grundvallaratriðum í sjávarútvegi. Mér eru aldrei brugðið eins mikið eins og þegar ég las súrnun hafsins. Við þurfum bara að tala hreint út þetta. Góðu fréttirnar er að við höfum tíma, en við höfum takmarkaðan tíma. Og þess vegna skiptir svo miklu máli að við notum þennan tíma. Það má alveg segja það að hérna, við séum svolítið að slökkva elda eins og er, en vonandi náum við vopnum okkar og getum gert betur í framtíðinni. Súrnun hafsins felur beinleins í sér að heimsöfin hafa tekið við 30% af því CO2 sem að mannkynið hefur losað. Og það felur í sér að á næstu 100 árum, eða í rauninni 80 árum, er talið að sýrustig hafsins muni falla úr 8,1-2, hugsanlega niður í 7,8, jafnvel 7,7. Og þetta er stærsta breyting á sýrustigi hafsins í 50 milljón ár. Við erum alltaf að eyða minni og minni olíu per veitt kíló af fiski. Hvað þarf til þess að ná árangri í samfélagsmálum? Þar var ég að segja frá hvað skref við höfum tekið í krónunni og svona að bila til sjávarútvegsins að hugsa að það er vandamál sem að við stöndum frammi fyrir og að öll lítil skref skipta máli. Það að sýrustig hafsins sé breytast á næstu 100 árum meir en það gera á síðustu 50 milljón árum. Það var að tala ein kynslóð er að upplifa stærri breytingur á hafinu heldur en tíföld þróunarsaga mannsins. Og það er svo stórt að það viðbrögð nætturinni vera bara svo koronavírusin, sko. Að það er bara ákveðin hlutir sem bara, eru bara stoppaðir á morgun, sko.